Nos ta kontinuá ku nos programa Na Kaminda pa Rincon. Un falta mashá, un par di ora a sobra pa e gran dia di Rincon. Pero mi invitadonan awe mi ke bai papia ku nan riba aparte di e dia, aparte di loke nan a hasi kaba, pero kiko tin na kaminda. Pasobra despues di e temporada aki nan ta kontinuá, anto nos sa for di Ki e pensamentu, principalmente e cabesante di Palo Grandi tin, pero hunto cune ban di dje tin un trabuco sinta akinan cu ta para pa loke ta nos roots. Mi ta papiando di Luis Moca, mi ta papiando di Aldair Pieters. Bon bini hunto cu nos. Contento cu bosan a make time pa pa no pa bosan ta seca nos un rato pa ban combersa primeramente riba Loke bosan e proyecto cu a termina un cancion pero tambe loke bosan tin pero manera awor nos ta combersa cu Tanchi Elia e tey anto nos ta puntra e mes awor aki anto despues nos ta sigui nos a papia awor e cantica cu bo a canta den e pelicula moca ta Ta un kantika di Boneiru, di Rincon, e ta un kantika di trabou, lamento, kiko e ta? Sí, e ta e ta un kantika di lamento eigenlijk ku antes nos tabata usa músika pa diferente motibu, un voorbeeld pa protestá, pa yama awaseru, pa gradisí tambe. Anto esaki ta un di e kantikanan di lamento ku nan tabata kanta antes. Esaki mi a hera den Archivo Boneiru. Den Archivo Den Archivo Boneiru. Boneiru, i asina interesante, no mi ta kere ta great pa por trese esaki dilanti. Sí, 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 definitivamente. Ta p'esei e pregunta bini ora ku nos a pas'é den e item mes, tambe mi a pas'é den e item den e entrevista ku nos ta tin ku Opa Noticias, tene nan puntra e ta di Boneiru, no? Sí. Ta bo mira ke men ta bon ku bosan ta bai archivo, saka presentá, pasobra tin. Por ta hopi hende ku no sa. Korekto, korekto. Pero ki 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 idioma e ta? Ta un ta un papiamento di antes? Bo sa esaki esaki e palabranan aki nan ta yama nan verbastering. Ta palabranan ku laga bisa hendenan tabata tende na otro idioma, anto nan tabata bisa loke ku nan ta tende. Manera un voorbeeld re mailo tambe ta un verbastering di rein mailo. Pakus tambe a bira, mi ta men pakhuis. Tambe a bira pakus. Ke men di si nan ta nos ta yama nan verbastering. Pero ta hende hopi interesante paso men kon ku nos hinka e peital tambe den kantika di Ròkò ta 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 loke ku nos grandinan tabata hasi tradishon di Boneiru anto nan a bai nan a bai pèrdí rápidamente anto ta keda ta interesante pa trese nan bèk dilanti. Awor e origen ta mas den pasobra ya Boneiru nos sa e historia di Indjan etcetera E ta e ta e ta den e área nos tin ku busca? Sí, sí, e ta e ta mas tantu bo ta bo ta tende e palabranan tambe ta sona Sona indjan. den Sí. dje, no? Sí, sí. No, awor ei awor ei nos a komprondé televidente. Sí, pasobra ta mester splika e kosnan Sigur, pa e sigur. generashon awor, pero asta hende grandi ku por ta no a no pasobra nan no a interesá, nan no ta nan no ta komprondé E loke ba trece dilanti. Y berdad, tin palabranan manera e programa mes cu nos ta tin, Santa Clara Drempi di Mangazina, ta drempel. Na, e casi cu no cu tin un drempel chikito asina cu e stupi chikito ey. Ya, no la, ya e tempo ya nos, ya ta sali fu Hulandes, bira Papiamento, awor e ta Drempi di Mangazina. Ok, guys, contami. Kiko, laga nos ban riba loke bo sa kaba di produsí. Aldair, bo bini huntu ku nos. Abo tambe ta para for the roots, eh? No, semper no. P'e kultura di Kòrsou primariamente, Chinami ta. Anto ya, souiso Papiamentu ta konektá tur e otro islanan. Otro islanan, si. Kon bo mes ta mira e desaroyo, mi ke men, Aruba, Boneiru, Kòrsou? Laga nos mantené e tres na isla abou aki. Kon bo mes ta mira e desaroyo finalmente den kultura? Mi ta kere nos ta riba e bon kaminda si. Anto sigur ku por ehèmpel ku Boneiru tin un artista manera Luis Moca, un ku mi ta haña great. P'esei tambe mas aserk'é pa nos traha huntu. Pasobra ta hendenan ku te nos ta hendenan bèst wèl yòn ainda ku ta gewoon a karga e kultura. Ta barba so bo sa. Diki barba so. Bèst wèl yòn, bèst wèl yòn. Keda no bira e barba kere. Si, si, si. No, oke. E kombinashon aki ta vervelend si. No, sigur no. E guy aki ta un tremendo artista ke men. Sí. Sè, sè, sè. Sí. Ok. Ora bo mira e diferencianan, no? So abo ta profundisa hopi tambe, ban bisa e parti historico, cultural. Ora bo mira e diferencia entre Kòrsou i Boneiru, kon bo ta mira e diferencia? Ta hopi leu for otro of tòg tin kosnan parecido? Tin hopi kos parecido, sí. Mi ta kere e úniko diferencia ku mi por mira mas tantu a base di di mi observashon ta ku Kòrsou ta hopi mas afrikano. Anto Boneiru tin tòg e indígena, e kultura indígena mas tantu, bo sa kon? San tene mas fuerte, anto e koi mi ta haña hopi bunita pa wak. Ora ku mi ta kina mi por, bo sa, ora mi mira e mixto tambe di hendenan ku nan ta mustra tòg un tiki mas diferente kompará ku na Kòrsou. Dus esei mi ta haña bunita. Awor bo sa lastu piesa ta, òf piesa, e loke bo sa komponé, e título ta. Cayon? Cayon, sea, sea, sea. Sconta mi di dje. Bon, cayon ta un piesa, e ta, e ta un soca caribense, esei ami lo bisa, no? Sí, Un sí, un sí. soca caribense crioyo, cultural. Anto, tin un artista mas riba dje tambe di Aruba, cu yama Colchaman. Sí. Anto, e ta un, un artista di soca. Anto, yama bin riba e idea pa mi combina, pasobra con ami di Corsou, Luis Moga di Boneiru, anto Colchaman di Aruba, pa nos tres por traha un piesa Ya, ku persona dushi den e temporada aki, no? Anto e akogida ta bayendo bon, ke men a pasa riba YouTube, riba Spotify, hendenan ta ègt toka e kos, stream e ko, share e ko, ke men nos ta kontentu ku esei. Sí. Loke mi ta mi ta gosta di Luis Moca ta ku e e ta apart, ma i bis'é mes. E ta e ta bin from somewhere else, por ejemplo bisa na ingles. E ta e su komposishonnan no ta kosnan ku bo ta djis kanta. No, korekto. Anto, bo sa, aki na Boneiru bo ta mir'é, na Kòrsou tambe nos tin e seper akinan ta hopi fuerte, ku tin kantikanan, sea ta di trabou òf kultural, ku ta keda bin, keda bin, keda bin. Pero di dje ta nobo, nobo, kos nobo, kos nobo, kos nobo. Kuenti e kabrita ya ku Sè, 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 sè. E kuenta mi favorite, no? Mi ta bisa tur ora, mi mi ta tende ku eto, ami mi ta komprondé mesora, pero mas mi tende lo e ta splika mi, Pero bo e sa, ta e metafornan. edukativo, esei pa No, sigur, mi. sigur, sigur, sigur. Bo tabata studia historia manera mi a yega puntra un bia caba? Sí, mi ta, mi ta, mi no ta bisa directamente cu mi ta studia historia, mi a yega bay cursonan di, di historia cerca boy eseinan, anto mi ta, mi ta un hoben cu mi ta haña e, e, e cultura hopi interesante, anto tin hopi cos cu, cu laga bisa tin dos nificacion, e grandinan ta bisa asina aki, anto e otro grandinan ta bisa asina aki, anto Ora bo bai wak e lógika bo ta saka eigenlijk e bèrdat di e kantika anto mi ta haña hopi great ku mi ta kue un voorbeeld riba Ana Thodé el a traha kantikanan di historianan ku loke ta pasa na Boneiru anto esei ta bai bira nos kultura pasobra aki Dies aña laga bisa ta nos ta cultura. En bes di e hobennan toca laga nos bisa mane cu nan ta toca Pierre y Galiña den nan set normal nan ta toca e cabrito ya den nan set pasobra ta algo di historia di Boneiru anto esaki nan ta bay keda pa semper anto bo sa mi ta haña great cu tecnologia kesey nan a cambia mundo completo anto e hobennan awor ki en bes di habri un buki lesa historia nan por scucha un cantica anto Comprende e historia. Sí. I kaminda mester splikashon manera e kantiga di lamento i nan tin ku hañ'é. Esei sí mi ta kere ta importante. Pasobra hopi bia nos tin tendensia pa e trae ritmo. Di bo mester nos ta haña e ritmo, anto letra mes ta keda manera e un banda ei. Anto finalmente nos ta bali pero nos ta comprende mes kiko a wòrdu kantá. Anto esei nos ta mira hopi bia ora kosnan binchi afó tambe, no? Si bo ku e manera Kasaf ku tur e otronan a bira popularísimo, pero puntra e nan ta kinan ta kanta. Precies. Bo ta comprende ke nos ta bai hopi tras di ritmo, pero bo san ta hopi riba e letra, historia, informativo, edukativo, no? Tambe. Tambe, claro, Tambe, claro, sí, sí, claro, sí. claro. Ok, awor ban pa kiko kiko ta biniendo? Kiko bo sa? Bo sa por dis na un yapo un kos? Ta p'esei nos invitá bo sa Sigur, si, sigur, no? no, nos ta Sí, e gotin. Nos ta despues di tremendo concierto ku nos tabata Sí. tin na Boneiru aki, e intenshon ta eigenlijk ku nos por sigui ku e konsepto aki pa Aruba tambe por disfrutá un tiki di nos kultura, Ya. Kòrsou tambe, anto si nos yega asina den Hulanda tambe lo bai e konsepto aki. Pa futuro huntu ku Palo Grandi. Anto eigenlijk e intencion ta pa nos keda tene krioyo bibu, e kultura bibu, no den temporada di Rincon so, pero full e aña. Exactamente. Bon, loke Boneiru ta konosí p'e si, no? Ku nan bo ta skucha kultura boneriano na radio, kanshonnan kuenta manera esaki nos na Kòrsou segmentá. Manera awor aki despues djadomingo awor por ta bo no bai skucha hopi segun mas. Pero akinan bo ta keda skucha e ritmo boneriano konstantemente. Awor palu grandi, bo tin un par di hoben i tin, inkluso e hoben aki adulto. E tabata fásil pa bo laga nan komprondé e formato ku bo tin aki? Sí, e tabata, e tabata fásil dikon paso e nòmber a bin eigenlijk palu grandi ta, laga nos bisa un hende. Un hende, no importante, pero un hende. Un baluarte. Un baluarte, esei ta nan ta yama un hende un palu grandi. Sí, bo pibia nan si ora un baluarte fayece, un palu grandi. Un palu grandi a kai, korekto, korekto. Anto eigenlijk djeinan e nòmber a bin di kon pasobra nos tabata yama otro asina, nos tabata yama otro, nan ta yama mi palu moka, ta yama palu rais, palu zhèng, pasobra dikon nos ta musikonan ku a komprondé e motibu, e E vibrashon di e kueru, e poder di e heru, nos a komprondé esei. Anto e konfiansa ku nan tin den mi sintimentunan, ku mi sintimentunan, nos bisa nunka no ta faya mi, nan nunka no ta gaña mi. Kemey semper mi ta sinti algu, anto al final esei ta e kos di bèrdat. Anto Nan tin nan tin e konfiansa den mi ku ku laga bisa ku si mi bisa nan chakinan o sin bai ku mi tin un motibu dikon mi ta bisa esei. Ya. Entonces nan ta rekonosé bo konosementu tambe i bo dedikashon e kos. Korekto. Nan amor pa kultura ta asina grandi pa kada un di nos, no mi ta kere esei ta duna nos e e e forsa di tin e sabor di e kultura. Ya, no, basa di kon mi ta hasi e pregunta, so kon mi a bin ta den hoben bosan ta, pero un ta sinti pa trek aki banda, un ta sinti pa, pero finalmente mi ta kere den e grupo mes ta ta simia bo ta bezig ta planta, pa finalmente nan tambe por sigui komprondé bo idea, formato, pero tambe Comprende ta con e cultura manera ta aki dies aña cu ta nan tambe tin cu yuda cargue ha. Sí, sí, Esey ta importante. Mi ta mi ta un hoben cu gusta yuda muchanan cu tin gana di bay dilanti foral den parti di cultura pasobra nos a lanta den un tempo ya mi ta papia manera masha bieu mi ta nos a lanta bisa dies aña pasa Tur kaminda ku mi bai mi ta tende semper, e muchanan djawendia e bisa di, e muchanan djawendia ta kiko, e muchanan djawendia ta kiko. Korekto. Anto, laga bisa mi por a kis pa mi hasi otro tipo di músika, pero mi di no, dikon e muchanan no ta gusta e músika? Anto mi bin komprondé ku e muchanan no ta gusta e músika pasobra nan ta komprondé dikon nos ta hasiendo e músika. E grandinan no a duna nos nunka un splikashon. Anto e interes souiso no ta ei ora. Anto loke ku mi a hasi ta Ku mi a kere den e musika krioyo, mi sa ku Glen ta kòrda e kantika di Pali Awa. Sí, kon palabra. Sí, korekto. Esei ta un di e kantikanan ku mi bisa un di e proménan di mi ku a dal it. Anto mi ta kere despues di ei te ku awe, awor aki e grandinan no por bisa mas ku no tin hoben Ku no ta pasá hopi rònt Boneiru, tur mucha ke toka, tur mucha ke kanta. Sí, ke meni mi ta. Ayera mi mira den Gogoro mi muchanan ta wak padilanti, grandi men patras. Mucha, ke men no hopi, mucha. Sí, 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 mi ta. Hende lo puntra ki mishi nan lanta e ora ei, pero nan t'ei, nan t'ei. Pero esei ta evolushon di kultura tambe, no? Sí. Esei ta bon pa wak. Sí, esei ta Korekto. Anto, despues mi a kuminsá na skolnan tambe ku dunamenti lès di. Di muzik af no sa yama mi ta bisa dunamenti les pero loke mi ta hasi ta pasa mi konosementu pa e muchanan anto awo ki ora bo bai mira ta tur tur hoben por toka un kuarta tur hoben ke toka un wiri ke mane E interes a krese. E ta krese Pero no lubida si ku mas popular bo ta e muchanan tambe e ta yuda esei tambe pa e muchanan ke ta sa mas di bo tambe. Ke mende abo mester hasi uso di e popularidat pa Yega seca pero informa y educa. Esey ta hopi importante, hopi bia artistanan ta bira popular televidente pero nan ta wak mas bien ya popular, yena stadion, yena sala, yena pero e mucha of e hoben of e hende mes cu t'ey no ta ni comprende kico nan ta haciendo riba stage. Ato e ora ey kita keda solamente popularidad. Pero e e loke e e hoben of e bishitante laga nos koe un konsierto aki mester sa ora e bai kas ke ta komprondé ki base ke ta mas sabí ku el a drenta esei hopi be ta laga di desea pero abo e bandanan bo ta fuerte pasobra no unikamente bo ta e skol pero bo ta edu ata esun di aña pasá angua ta tene mi hopi kla ku nan pero ta edukashon informashon kultura ku papá e buska bin bèk kuné. Ku a laga hopi hende komprondé henter esensia di su impariten. Anto, kla, kanshon asina ba gana wèliswaar, pero e ta bai keda un kos ku despues hende lo bin komprondé, antes ei ta ta ku, antes ei ta, antes ei ta keme, antes, asina. Anto esei nos tambe nos tene. Jammer manera un set right un tema, pero mi ta kòrda e ta trese kosnan ku te awe e ta enseñansa. Awor, un kos si, Arlene, konta ke shirtnan. No, semper mi mi short di libera bisti, nos tin nos armbanda, bo bo mande. Ke men, Kon ta ke proyekto semper ei? nos ta move. No, proyekto di shortnan ta kana, ke men na na Hato Airport semper bo por kumpra e shortnan. Ke men nos ta nos ta traha ku nan. Anto ya, muzik tambe ta kanando bon. Awor nos tin Tak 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 ku a sali tambe. Esei ta esun esei ta esun ke ritmo di tambú aden. Anto ya Cayon ta mi favorito si wak un poco gaina aki. E ta moviendo bon. Anto e ta si ta moviendo bon ke men ya nos tin wak pa nos trainen koe pa nos dale koe di Rincon. Ta mayan. Ta mayan pa nos sende koe pasobra aski nan tin ki mas crioyo den e manera ku ku Moca ta trese su konan kual mi ta haña ta fantastico mi ta haña unico eigenlijk. Anto esei. Bosa den regata Moca a bin a mi Ami tine, bosa tambe tine nos TV, bosa tin e kos ei, bosa mester tok'é. Moka bin ku bògòrò riba ritmo, riba ritmo kria e kos ei. Mi ta lòs den show musikal di e kos ei, ègt, anto na Kòrsou nan nan komprondé, nan keda, ha bògòrò, tin un tambú di, anto un maestro dirigi nan rekordí nan ta kuenke den e kos a dal anochi den riba stage ei. Anto esei ta loke mi ke mea, no, ku bo por. Bo por kue, por ehemplo, un canción, pero bo ta hink'é den bo ritmo. Entonces, ese, ese bo ta haciendo. Ok. Correcto. Despues, awor aki, tin algun cos mas te cu regata of... No, di mi parti sigur lo bai tin hopi produccion nobo, manera mi bisa full Hopi? aña. Si, hopi, hopi. Kore palabra esi, hopi. Hopi, ke men di suficiente cu, cu Cu laga nos bisa cu mi por saca dos pa luna mes y mi ke ke meni. Pero e inspiracion ey con bo ta hena moka? Gewoon bo ta skibi e cos ta drenta? E ta bo sa e ta un e ta un bendicion bo sa ta den ultimo ki mi mes mi ripara cu di berdad mi tin un don pa e e e musica crioyo aki e ta un bendicion cu mi mes no por splica al final con mi a yega na e cantica pasobra un voorbeeld esun di aña pasa mes mi a skibi e cantica. Sin sa di e historia. E men di ku e pen kuminsá skibi den un dia mesora. Skibi bai abou ku e men di gewoon tanten kuminsá skibi e kosnan ta drenta den mi mente. Mi man so ta bai outomátikamente. Anto ke a pasa despues di ku e kanto krioyo nos a bai un splikashon serka Boy di kiko e historia tabata ta di kon nan si di kon nan tabata batisá pòpchi keseinan. Anto nos a traha un videoclip. De ora i splika e pueblo. Ke mandi mas skibi e kantika korekto sin sa di dje. Ke mandi ora mi mes bai wak na unda mas inspirashon ta un bendishon e ta, un bendishon e ta. Ok guys, nos kier a gradisi bosan ku sa drop in. Awor aki ya mañan bosan ta den kaya, bosan ta riba stage, unda bosan ta bai ta? Si, for di awe, for di awe nos ta kuminsá ku e E muchanan, awe tin e parada di skol, nos a kuminsá awe ku e muchanan. Bo santa den e parada di skol? Sí, sí, korekto. Despues tin e mañan ku Dios ke gran dia, dia di Rincon, anto dia uno tambe nos ta na Chano ku Dui. Sí, sí, bo faya. Sí, bo faya. Ok, abo ta keda Boneiru pa rato òf bo tambe ta move? No, di mes pa bin souiso pa nos ya sigui promote nos kantika Kayon, anto mak mi dia di Rincon pa prome bia den mi bida, anto. Serio? Sea, prome bia mi ta bai mak mi echte dia di Rincon na Boneiru. El a bin mascarada tambe. El a bin pa mascarada tambe. Ah, mascarada, ok, ok. Ke mi di tres bia kaba den aña aki na Boneiru. Si, si. Ma lo bo sigui biba un bia. No, sowieso, sowieso no. Awor ku mi tin amistad ku e guy aki tambe, dus nos ta move bon, anto despues dja aki ta Kòrsou pa sigui ku mi obranan di teatro, Bibi Snack, par doce aña aki. Ke men bo sa kon keda move riba e kultura Pero na na Hulanda Kòrsou. tambe bo tin sierto aktividat? Sa na Hulanda ke men shownan ta kana den teater tambe normal ke men. Pero awor ke mi ke focus mas riba Kòrsou, si kuminsá sigui òf bin establesé un tiki mas bèk na mi isla, laat mi por Hopi asina. bon, hopi bon. Esei mi ke hasi. Tremendo. Enjoy dia di Rincon. Bo sa mesa, ta kòrda e stem, kuida e stem. Si, si, Awor si, a Aubrey ta importante. kanta, e ta kanta, e ta kanta. Bola, bola e ta Ritmo sa. boneriano, bo sa ku bisa. Nos ta put'e mesora riba griyo. Mesora. Danki ku bo sa ta te. No, danki na bo. Danki. Ok. Televidente, Luis Moca di Irpito nos a kombersá kuné. Palo Grandi FAW bo sa ta bai siguié den esun di skolnan mañana naturalmente un por falta. I Chano ku Dui tambe nan ta bai tei. Anto despues di esei tin mas bo sa mester skucha Luis Moga hopi kos mas pendiente pa durante e aña aki regata mi ta kere i bandanan nos lo bolbe contact ke pa mira kon kos a kana aki na Boneiru. Awor Kamer di Control nos ta bai sali ku kua awor aki? Nos ta bai Juvenal? Bo sa bai Juvenal? No, Juvenal si bai drumi. Ay, no. Bo mi Boneiru drumi Por eso porque torque y si no. El a pasa su forsa, el a pasa su forsa. E dia ta pisá hombre. No, berdad, e dia 26 ta super pisá. Pasobra boso ta tin concierto, boso ta na Don Andres. Sí, ta pisá. Ok, ban mira un bista aki nan ya ora sol a sali caba si, con cos a cana aya na Rincon cu Juvenal.